Tēnā anō koutou e te whānau kua hoki mai nei ki tēnei kaupapa, arā, ko te pēpeha me te wāhanga tuaono. Ko Kāhirarau ahau, nō Ngāti Raukawa ki te tonga, nō Te Āti Haunui a Pāpārangi me te ao Pākehā ōku tīpuna E mihi ana ki a koutou, nō reira, tēnā koutou katoa. I whānau mai au i Ōtautahi. I tipu ake ai au i Te Waipounamu i Tāmaki Makaurau hoki. Kei Waikanae ahau e noho ana, ki Kāpiti, Aotearoa. He kaiāwhina ahau, he kaitautoko hoki i roto i ngā momo rōpū i ngā hāpori. Kāore āku tamariki, engari tokorua āku mokopuna whāngai. Ko te mea tino pai ki ahau, ko āku mokopuna, ko te whānau, ko āku kurī e ono. He whakatauki, he aroha whakatoa, he aroha puta mai. He waiata kīnaki. Ko te aroha anō he wai e pupū ake ana He awa he māpuna mai ana I roto i te whatumanawa. Ko tōna matapuna he hōhonu, a ina ia ka rere anō. Ko tōna matapuna he hōhonu, a ina ia ka rere anō. He tai timu, he tai pare, he tai ope, he tai roa, He Tainui, he Tainui, he Tainui. Nō reira e te whānau, aroha tētahi ki tētahi. Ki te ako i te reo Māori i te ao i te pō. Ki te kōrero i te reo rangatira i ngā wā katoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.